Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит мчыбжьык аҩныҵҟа ҩ-форумк, урҭ рлҵшәақәеи аперспективақәеи иазҳархиаз ахҳәааҿы. 91 шықәса аефир аҟны аԥсышәала, Аԥсуа радио аусура аиҿкаашьа Адгәыр Гәынба иҿцәажәараҿы. Даҽаџьара ииашәымган, шәҳазҿлымҳаз еснагь. Ҳазҭоу амчыбжь азы раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысит афорумқәа ҩба: амедицинатәи атуризм иадҳәалои. Алаԥш ҳәаақәа 23. Ахьӡгьы иаҳәо рацәоуп: адгылара ҿыцқәа, азнеишьа ҿыцқәа атуризм аҿиараҿы, атуризми аҵарадырреи реилагӡара иаанартуа аперспективақәа. Афорумқәа рымҩасшьа Сима Аргәынԥҳа дазааҭгылоит. Атуризм аганахьала ҳтәыла апотенциал зеиԥшроу дыруп, аха ари аусхк даараӡа иҭбаауп. Иҵегь ирацәаны ауаа радыԥхьаларазы иаԥҵатәуп аҭагылазаашьа ҿыцқәа. Мшаԥымза 26 инаркны 28-нӡа Аҟәа имҩаԥысуаз Жәларбжьаратәи атуризм ҵарадырратә форум алаԥш ҳәаақәа 23 еиҿыркааит Россотрудничествои атуризм аминистрреи. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны уи алахәылацәа ари аусхк аҿы иҟоу ауадаҩрақәа, актуалтә уснагӡатәқәа, аҵыхәтәантәи атрендқәа, атуризм аусхк аҿы амаркетингтә инструментқәа, ахырхарҭа ҿыцқәа уҳәа ирылацәажәеит. Ҳалацәажәароуп еиуеиԥшым азҵаарақәа, ашколтә ааӡара аума, аныҟәарақәа роума, иҟаҳҵахьоу рацәаӡоуп, аха иҵегьы ҳалҵшәа аихьӡарақәа рацәахартә еиԥш иҳацхрааша рацәоуп, уи азы сгәыӷуеит ари афорумгьы шьаҿа бзиахоит, шьаҿа духоит. Аҵарадырратә туризм хымԥада аԥеиԥш ду змоу хырхарҭоуп. Уи иалнаршоит ҳтәыла адоуҳатәи аԥсабаратәи ҭынха иамоу еиуеиԥшым аформатқәа рыла аҭҵаара, зҭоурыхи зкультуреи здыруа, зхықәкы анагӡара зылшо абиԥара ааӡара, ҳаамҭазтәи аҵарадырратә система ахыдҵақәа ирхадараны иҟазароуп. Сегодня в современном мире очень важно, чтобы наша молодёжь и в России, и в Абхазии получала правильные знания, получала правильную информацию. У нас с Российской Федерацией общие ценности, общие семейные ценности, общие религиозные ценности и общее будущее. Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа лгәаанагарала, атуризми аҵарадырреи реилагӡара алҵшәа бзиақәа аанашьҭуеит, уи азы амҩа ҿыцқәа рыԥшаара напшадыркыз азгәалҭеит. Международный туристический образовательный форум «Горизонты-23» способствует установлению дружеских отношений между учащимися образовательных школ города Сухум и городами России. Молодёжная культура интернациональна, желание общаться выше языковых преград, государственных границ. Язык спорта, туризма, искусства близок и понятен молодёжи наших стран. Установление и развитие международных контактов — это одно из важнейших направлений деятельности муниципального учреждения администрации города Сухум, управления образования. Ахәыҷтәи аҿартәи туризм аҿиаразы иҟоу аԥынгылақәа рыԥыхра, аныҟәарақәа рыпрограмма ҿыцқәа рышьақәыргылара алнаршоит ҳәа рыԥхьаӡоит ари апроект аԥшьгаҩцәа. Уверен, что это позволит провести плодотворное обсуждение всех имеющихся проблем, наметить проблемные точки и наметить пути решения этих проблем. Ҳекономика ахәҭак шьақәзыргыло атуризм ҳтәылазы ахаҳара ду амоуп. Анырра ду анаҭоит ақыҭанхамҩа, атранспорт, аимадара, ахәаахәҭра аргылара уҳәа анхамҩа егьырҭ аҟәшақәагьы. Уи, хымԥада, иалнаршоит ауааԥсыра рсоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра. Аԥсны уи аусхк аҿиара рзинтересуп Урыстәыла анхацәагьы. Избанзар, арахь ԥсшьара ҳәа иаауа реиҳараҩык ҳаиҩызаратә ҳәынҭқарра атәылауаа роуп. Мне кажется, что как бы обилие моря, солнца, гостеприимных людей, очень вкусной еды и всего остального, ну, просто как бы делает неизбежным поездки сюда, значит, большого количества туристов. И в том числе как бы туристов, школьников, туристов, которые как раз могут с самого детства впитать эту атмосферу замечательной страны и понять, как, в общем, завести здесь себе новых друзей на будущее. И мне кажется, что как раз такого рода обмены, школьные обмены, как бы привоз сюда как бы подростков и, может быть, там студентов, абитуриентов, это всё как раз позволяет укрепить контакты между людьми. А нет ничего важнее, чем как раз вот вот эти самые контакты, потому что как бы политика — это хорошо, дипломатия очень хорошо, но на самом деле отношения между странами делают вот эти вот человеческие контакты. Ари жәларбжьаратәи аусмҩаԥгатә еиднакылеит абизнесуаа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аательерцәа, аусҭкылаҩцәа, атуроператорцәа. Еиҳа аперспектива змоу апроектқәа рызхьаԥшра, апрактикаҿы ахархәара алзыршо алҵшәақәа, хаҳара змоу атуристтә аалыҵқәа ралԥшаара, аинвестициақәа ралагаларазы аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Абри ауп апроект аидеиа хада. Ас еиԥш иҟоу афорумқәа хықәкыс ирымоуп раԥхьаӡа иаларҵәахыр зылшо аидеиа ҿыцқәа аус рыдуланы аҭҵаара. Исходим из того, что главным итогом форума должно стать формирование благоприятных условий для инвестирования в наиболее перспективные проекты, в дело создания новых партнерских связей по развитию туризма в разных областях: детского, спортивного, тематического. Аԥсны амедицинатә потенциал иалацәажәеит ари амчыбжь азы имҩаԥысыз раԥхьатәи аԥсуа медицинатә форум аҿы. Амедицина ԥхьаҟа ианцо аамҭазы уи аҽахьыгӡара мариамзаргьы, иҳамоу алшарақәа ииашаны рхархәара, алҵшәа бзиақәа аанашьҭуеит ҳәа азырыԥхьаӡоит аҳақьымцәа. Ауаа ргәабзиара аиҭашьақәыргылараҿы асанаториа-курорттә усбарҭақәа аҵак ду архәо иалагеит, уи атәы иҳәеит иқәгылараҿы амедицинатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Иури Рахманин. Апрофессор игәаанагарала, Аԥсны урҭ рырҿиаразы алшарақәа рацәоуп. Ара атуризми амедицинеи еилаҵәоит уҳәар алшоит. Нужно располагать не только, значит, природными возможностями, а природа очень много даёт для учреждений Абхазии, но и специальными медицинскими услугами: физиотерапия, терренкуры, и лечебная гимнастика, массаж и прочие, прочие процедуры, которые тоже должны быть поставлены на высокий уровень. Вот обмену этой вот информацией и определённой тенденции к централизации общения, для того, чтобы знать, где и когда перенимать самый передовой опыт. Не начинать всё с нуля, а начинать танцевать уже с определённых позиций. Аԥсуа медицинатә форум еизнагеит Аԥсни Урыстәылеи еиуеиԥшым арегионқәа ирҿынтәи хыԥхьаӡара рацәала зыҩаӡара ҳараку аҳақьымцәа. Анаука анаҩсан иҟан апрактикатә усурагьы. Ҳтәыла иаҭааны иҟаз аспециалистцәа ахәышәтәырҭақәа рҿы ачымазцәа ргәаҭарақәа мҩаԥыргон, уи инаҷыданы рколлегацәа рԥышәа рыцеиҩыршон, русураҿы рхы иадырхәаша абжьгарақәа рырҭон. Ахәыҷтәы медицинаҿ акәзар, урҭ абжьгарақәа хымԥадатәны иҟоуп аҭаацәа рзгьы. Аспециалистцәа раара, рдырра ҳаилыркаара аҟынтә даараӡа ҳа ҳзыҳәан ҵакра ду амоуп, избанзар ари аус ҳара ҳус ҳнапы злаку, ҳус арҽеира аганахьала, аиӷьтәра аганахьала аума ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭоит. Убри аҟынтә нас иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Абас еиԥш иҟоу аспециалистцәа раара еиҿызкааз Аминистерство здравоохранения аганахьала, урыс бызшәала уҳәозар, ҳтактика ведения абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа, убригьы ахәшьара ӷәӷәа алҭеит ҳәа назысҳәарц сҭахуп. Большое количество детей, которые нуждаются в реабилитационной помощи и поддержке, они её и в республике получают. Безусловно, нужны высокотехнологичные курсы реабилитации, вот, которые должны периодически проводиться этим детям, да. Вот, но в полном объёме помощь высококлассная, она есть, и я восхищена специалистами, которые работают. Аусмҩаԥгатә еицеиҿыркааит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи Аԥсуа реабилитологцәа рассоциациеи Урыстәыла амедицинатә еилазаареи. Афорум ҩымш имҩаԥысуан, уи иалахәыз аҳақьымцәа ареабилитациеи аҿкы чымазареи, асанаториа-курорттә инфраструктуреи, аҽырԥшӡаратә хирургиа, акардиологиа уҳәа атемақәа рыла ажәахәқәа рыманы иқәгылеит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит, Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи аимадарақәа ирыбжьоу аҵак ду шамоу, ҳмедициназы алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа. Мы говорим о том, что сегодня крайне необходима в республике реабилитация, которая должна быть выведена на совершенно другой уровень. Мы говорим о курортологии, мы говорим о бальнеологии, которые практически не задействованы в Республике Абхазия. Видные учёные Российской Федерации, по тем докладам, которые и мы предоставили, по тем, значит, нашим местам, которые можно использовать даже в межсезонье, по бальнеологии, по курортологии, мы говорили о том, что и надо реабилитацию усиливать. Мы пообщались с ведущими топовыми специалистами, академиками в этой сфере из Российской Федерации. Люди, которые знают не понаслышке, которые имеют опыт не один десяток лет работы со сложными пациентами, которые требуют реабилитации, которые работают с инвалидами, которые работают с разной группой пациентов, которым необходима в той или иной степени точечная, прицельная, правильная реабилитация. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуеи аурыс медикцәеи аусеицуразы азԥхьагәаҭақәа ирылацәажәеит. Раԥхьатәи аԥсуа медицинатә форум амҩаԥысра аҳәынҭқарразы акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит. Уи атәы удыруеит, уи алахәылацәа имҩаԥыргаз аусура иуахәаԥшуазар. Аԥсшьареи агәабзиара арҽеира рзы Аԥсны иреиӷьқәоу аҭыԥқәа ирхыԥхьаӡалоуп Урыстәылатәи аспециалистцәа рыцхыраарала ареабилитациеи асанаториа-курорттә рҿиареи, ауаа ргәабзиара аиҷаҳареи ҳтәылаҿы еиҳа иманшәаланы, еиҳа аҩаӡара ҳаракны иҟалар алшоит. Ҳмедицинатә еилазаарақәа русеицура, анаукеи апрактикеи аҭҵаареи, убри инаҷыданы ацхыраара зҭаху ауааԥсыреи рзы ахәарҭа ду аманы иҟалоит. Сима Аргәынԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа ҳарзааҭгылоит. Мшаԥымза 29 рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба далахәын онлаинла имҩаԥысуаз аполиар рацәара иазку аглобалтә конференциа. Онлайн-конференциа иалахәын Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров, аусбарҭа официалтә хаҭарнак Мария Захарова, иара убас Китай адәныҟатәи аусқәа рминистр Цинь Гань. Иахьатәи ҳаиԥылара аҵакы ду амоуп, ақәҿиарақәа амангьы имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уважаемые участники глобальной конференции по многополярности, приветствую вас. Выбранная тема конференции подчеркивает значимость и актуальность темы многополярности в современном мире. Современная система международных отношений характеризуется турбулентностью. Мы все являемся свидетелями того, как мир переживает серьезные изменения, видим попытки коллективного Запада сопротивляться переходу к многополярной системе. Мир не может быть однополярным. История дает ясное представление об этом. Если после окончания Второй мировой войны сформировался биполярный миропорядок, то с распадом Советского Союза произошел распад такой системы международных отношений. Фактически на мировой арене доминировали и экономические, и политические Соединенные Штаты Америки, считавшие возможным навязывать свою диктаторскую волю в различных странах мира, таких как Украина, Ирак, Ливия, Югославия и другие. В этом контексте особое внимание необходимо уделить теме расширения НАТО, подрывающего систему международной безопасности. В результате нелегитимных, несправедливых действий коллективного Запада на рубеже 20-21 века сформировалась новая геополитическая реальность. Привела ли гегемония США и однополярность к формированию справедливой системы международных отношений? Ответ очевиден – нет. Мы являемся свидетелями того, как США всячески пытаются сохранить свое былое лидерство, не допустить формирования многополярной системы международных отношений. Запад старается держаться за свои архаичные институты, не способные обеспечить суверенное равенство государств и интересы развивающихся стран. Методы управления в таких институтах глобального управления, как Всемирный банк, не отражают растущую роль развивающихся стран в мировой экономике, мировой политике. На замену этим институтам, архаичным институтам, приходят новые институты, такие как БРИКС. Все большее количество суверенных субъектов международного права стремятся стать участниками подобных равноправных объединений. Отмечу, что суммарный экономический, политический, демографический потенциал БРИКС существенно превосходит совокупную мощь стран Большой Семерки. Таким образом, формируются новые центры политической и экономической мощи. Подчеркну, что сегодня все больше стран заявляют о приверженности к полицентричному миру, который должен быть основан на принципах соблюдения норм международного права, равноправия, уважения прав народов, малых народов и наций. Такой переход, на мой взгляд, неизбежен. Безусловно, это не быстрый процесс, однако его объективное течение является бесспорным. Уважаемые друзья, мы всецело разделяем позицию нашего союзника Российской Федерации, поддержали решение руководства России о проведении специальной военной операции. Власть на Украине захватили бандиты и неонацисты. На протяжении 8 лет они осуществляли теракты против русских на юго-востоке Украины. Хотел бы отметить, что в специальной военной операции принимают участие наши соотечественники, добровольцы из Абхазии, приближают достижение целей СВО. Наша республика рассматривает специальную военную операцию как старт формирования новой системы международных отношений. Такой системы, где будет обеспечено уважение прав народов, в том числе малых народов, уважение их самобытности и исторической судьбы. Уважаемые коллеги, хочу подчеркнуть, что Республика Абхазия поддерживает интеграционные объединения на постсоветском пространстве, реализуемые по инициативе и при поддержке Российской Федерации. Такие подходы зафиксированы в концепции внешней политики Республики Абхазия, в Большом договоре между Республикой Абхазия и Российской Федерацией от 14-го года. Считаем, что активизация интеграционных процессов на пространстве бывшего СССР может привести к формированию расширенного союза суверенных государств в будущем. Народ Республики Абхазия прошёл через испытания Отечественной войны 92-93 годов. Мы знаем, что такое с оружием в руках отстаивать право на жизнь и развитие в свободном государстве. На собственном примере Республика Абхазия столкнулась с политикой двойных стандартов, которая так широко применяется как западными странами, так и некоторыми международными организациями. С одной стороны, они рьяно защищают права косовар, а с другой игнорируют права абхазского народа, имеющего тысячелетнюю историю государственности. Уважаемые друзья, хочу также подчеркнуть, что многополярность проецируется на международную экономическую систему, где происходит магистральная трансформация мировой валютной системы в том числе. Отмечается тенденция наращивания расчётов в национальных валютах, прежде всего имею в виду валюты развивающихся стран. Это ещё одно ясное свидетельство того, что мир изменился, и эти процессы неизбежны. Уважаемые участники конференции, уверен, что такого рода дискуссии необходимы, и желаю вам плодотворной работы. Уи адагьы иара иазгәеиҭеит, Аԥсны шадгылоу Урыстәыла ацхыраарала, уаанӡатәи Асовет Еидгыла аҵакыраҿы аинтеграциатә еидгылақәа реиҿкаара. Инаҵшьны иҳәеит, адунеи атәылақәа еиҳа-еиҳа адгылара шаадырԥшуа ганрацәалатәи асистемала жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы, жәларбжьаратәи азинқәа иахьрықәныҟәо, ажәлар маҷқәа рзинқәа пату ахьрықәырҵо. Егьырҭ амчыбжь ахҭысқәа ҳарзааҭгыло, иалаҳкаар ҳҭахуп мшаԥымза 25 рзы ҳтәылаҿы ишазгәарҭаз адыгақәа рбираҟ амш. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны ачерқьесцәа рбираҟ амш азгәаҭан 2016 шықәсазы. Иара амш азгәаҭара иалагеит 2010 шықәса рзы. Адыга тәыла Ҟабарда-Балкариа, Ҟарачы-Черқьесск ари амш инарҭбааны традициак аҳасабала иазгәарҭоит. Иара убасгьы ари амш азгәарҭоит ачерқьесцәа ахьынхо атәылақәа 50 рҟны. Адыга тәыла абираҟ аҳәынҭқарратә бираҟк аҳасабала ишьақәырӷәӷәан 1992 шықәса рзы. Ари арыцхә азгәаҭаразы ҳтәылаҟны еиҿкаан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Мшаԥымза 30, 1932 шықәсазы раԥхьаӡа акәны аԥсышәала ицәажәеит Аԥсуа радио. Иахьа иара иахыҵуеит 91 шықәса. Ари аамҭа иалагӡаны Аԥсуа радио анысит иуадаҩыз, аха акрызҵазкуаз амҩа. Ҳаамҭазы Аԥсуа радио аусура аиҿкаашьеи аҿыцрақәеи дрылацәажәеит Аԥсуа радио аиҳабы Адгәыр Гәынба. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсуа радио аилазаара зегьы хаҭала ирыдысныҳәалар сҭахуп Аԥсуа радио 91 шықәса ахыҵра. Ари рыцхә дууп, ишышәгәалашәо еиԥш, ҵыԥх инарҭбааны иазгәаҭан, сынтәа хәыҷык ҭаацәашәала азгәаҭара ус иаҳгәеиҭоуп. Иахьа аилазаараҿы аусура хар амам уҳәаратәы еиҿкаауп, аредакциақәа аус руеит, аредакциақәа ирыҵаркуа аҿаргьы ыҟоуп, арҿиаратә еилазаара иаҳзырбо аамҭа инақәыршәаны аусура цоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭар сҭахуп аколлектив рыбзоурала ишыҟаҵоу. Еилкаауп сара сымацарагьы зсылымшо аколлектив анухамҵкыла. Анс аидеиақәа, иара убас ашьаҿақәа уҳәар ауазар, зҟынтәи ҳарак иаауа, нас анапхгаҩ иҟынтәи иҟазар еиҳа алҵшәа шалҵубаратәы иҟоуп. Лҵшәа дуқәамзаргьы, ҩышықәса инареиҳаны уажәшьҭа анапхгараҿы сыҟоуп Аԥсуа радиоаҿы. Иҳалшақәаз ҳәа уҳәар ауазар, уи азыӡырҩ игәеиҭоит арҿиара аганахьала, егьирахь атехника лшарақәа рганахьала мҽхакы ҭбаала акәымзаргьы, зегь раԥхьаӡа иҟан убри аҩыза аҭагылазаашьа, абри ҳахьыҟоу ацентртә студиа ҳәа изышьҭоу. Аԥсны ишыжәдыруа еиԥш, афымца лашара анеиԥҟьалакгьы, аефиргьы еиԥҟьон. Раԥхьа са санааи избаз убриоуп. Даара мызкы-ҩымз абас аӡын иақәшәеит иара аефир шцо, алашара аныцәалакгьы, нас ара астудиа иааиаанӡа аус ауӡомызт. Азыӡырҩы дышнеиуа иаангылон. Уи напхгара ҳацхрааны, нас анџьнырцәа знапы ианыз, иара аккумулиаторқәа ҳәа изышьҭоу урҭ ҟарҵеит, нас астабилизациа ҳәа абри афымца лашара шьақәзыргыло ҳаҿаԥыршьҭын, егьин уи азҵаара иахьа иҟаӡам. Иара убас, нас абаза ҳәа изышьҭоу, арадиосервер ҳәа изышьҭоу атехника, ҳара ҳаԥҵамҭақәа зегьы ҳазлеибарку зегьы ахьҭоу, убригьы лассы-лассы ишьақәҟьалон, егьиуан, иахәҭаз аахәаны иҟарҵеит, уажәшьҭа уаҟагьы апроблема ҳамаӡам. Техникоуп, џьара иԥымҟьар ауӡом, лассы-лассы иҟалон, уажә уи аҩыза ҳамаӡам. Уаҳа иҳалшаз ҳәа иуԥхьаӡар ауа, аусурҭа ҭыԥқәа рҿгьы хәыҷык нас аиԥҟьарақәа, аизымхарақәа ыҟан, егьин, уадак, хәыҷык цхыраарақәак азуны, столқәак ҳаргылт уаҟагьы, иҳацхрааит Спутник, аинформациатә агентство Радио Спутник, нас мебельлагьы хәыҷык ҳаиқәдыршәеит. Акорреспондентцәа ахьтәалаша. Аиеи, ахьтәалаша, егьыс атехника аганахьала хәыҷы-хәыҷла ҳара амикрофонқәа ҿыцқәак ахьықәҳаргылаз ыҟоуп, акомпиутерқәак, егьи абас хәыҷы-хәыҷла ҳааиуеит ус. Жәаҳәарада, арадио уахи-ҽни иазааԥсоу аусзуҩцәа рџьабаа алҵшәа бзиа амоуп. Аԥсуа радиоҟны аус руеит аԥсуеи аурыси рредакциақәа, аха адырраҭарақәа реиҳарак аԥсышәалоуп ишцәырҵуа. Адырраҭарақәа ртәы уҳәозар, иаԥшьаҳгеит адырраҭара ҿыц «Аамҭеи уаҩи», ҵакыс иамоуп, иааркьаҿны иуҳәозар, аԥсуаа рыбзазараҿы, аԥсуаа рдоуҳатә культураҿы, иара убас уажәлартә усураҿы иҳазҽалызкааз аԥышәа змоу ауаа рыҿцәажәара, нас уи мҩаԥылгоит Елана Лашәриа, убри наԥшьны исҳәарц исҭаху, сынтәа Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аконкурс аҟны уи адырраҭара аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Зхатә гәаԥхарала Аԥсныҟа иааз рзы ацикл аҟынтәи, аибашьра иалахәыз ирызкны ацикл ыҟан. Сынтәагьы иаҳгәеиҭоуп абри автор, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 32 шықәса ахыҵра иазкны, июнь мза инаркны апроект ҿыц аԥшьгара, аиҿкаара аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, автор, иара убас атехника иаҭаху егьиу адкылара ҳаҿуп. Убасгьы иҳамоуп адырраҭара ҿыц «Ажәа амч» ҳәа. Уи мҩаԥигоит атематика дырраҭарақәа рредактор Џьубеи Ибжьноу. Уаҟагьы абри Аԥсны иаҳа иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа рыхҳәаа рызура, рыҿцәажәара. Иаԥшьган иара убас адырраҭара ҿыц «Ҭаркьыл Лана», уи аштат аҿы иҟам автор, имҩаԥылгоит лхатәы дырраҭара, «Аԥсабара ашьашәалара» захьӡу. Еиҳа, нас, абри урыс бызшәалоуп иара ишыҟоу, лхатәы ҷыдара лыман дазнеиуеит, еиуеиԥшым ауаа, зыԥсы ҭоу, иԥсхьоу, иара иахьа иҟоу аԥсабара, абри адоуҳатә ҭагылазаашьақәагьы ирызкны абас аиҿцәажәарақәа мҩаԥылгоит, хар амаӡамкәа аефир ахь ицоит. Убас иҳамоуп атематика дырраҭара «Ҳара ҳабиԥара». Уи захьӡу, хәыҷык иқәыԥшу, аха зықәра иааҭәамшьаратәы абас аихьӡарақәа змоу ауаа, аԥсуаа рыҿцәажәара. Еиҳараӡак иазгәасҭар исҭаху, Аԥсуа радио аҿы ҳара ҳефирқәа рҿгьы иаҳҳәоит еснагь, Аԥсуа радио аҟны аԥсшәа хадароуп ҳәа, абри девизс иҳамоуп. Избанзар, аԥсуа бызшәа иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу ижәдыруоуп. Убри аҟны ҳлагала ҟаҳҵар ҳҭахуп, иагьыҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, 80-82% иахьатәи ҳаамҭа иалагӡаны ҳхатә контент ала аԥсуа бызшәа, аԥсышәала, абас, бызшәала Аԥсуа радио аефир ахь иҭыҵуеит ҳдырраҭарақәа, ҳҭыжьымҭақәа. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, хә-редакциак ҳамоуп, аԥсуа бызшәа, аԥсуа жәабжьқәа ирызку аредакциа, аурыс жәабжьқәа ирызку аредакциа, убасгьы ашьыжьтәи адырраҭара аредакциа, амузыкатә редакциа, атематикатә редакциа. Рыбзоурала, абарҭ аредакциақәа рыбзоурала иахьа Аԥсуа радио аефир ахь иҭыҵуеит, иара иарбоу аамҭа инақәыршәаны. Аҿыцрақәа ртәы ҳанс абри атематикатә дырраҭарақәа рнаҩсангьы еиҳарак, нас, ахшыҩзышьҭра зҭатәу иҟоуп абри арлахҿыхратә дырраҭаратә программақәа агны. Избоит иахьа арадио, нас арадио иара аформат ианаало ус иҟазароуп, арадио уаҩԥсы адырра изҭо, дзырлахҿыху, игәалаҟазаара шьҭызхуа, адырраҭара ашьыжь уи иаԥхықәуп, иара амчала инанагӡоит афункциа, аха амч азхаӡом, избанзар аусзуҩцәа рзымхара ыҟоуп. Хҩык ҩымш-ҩымш ишаны ирымоуп, урҭ иҟарҵаз алоуп акәымзар, акорреспондент дамаӡам, автор дырраҭарақәа ыҟаӡам, нас абри атематика, аҭыжьымҭақәеи ажәабжьқәеи уаҟа ҭыԥ рымоуп аҟынтәи, убри ала ихеибарҭәаауеит. Уаанӡа иаԥҵаз арубрикақәа иахьа уажәраанӡагьы актуалра рымоуп, Гари Дорофеи-иԥа Дбар ихаан уи иаԥхьаҟагьы арубрика бзиақәа аԥҵан, Аԥсуа радио иаҭынхоуп уҳәаратәы. Убарҭ рацҵара, реихаҳара иахьа иҳаганы исыԥхьаӡоит сара хаҭала. Убри ҳагуп, убри ахарҭәаара аҭахуп, ҳаԥхьаҟатәи ҳус ахь ииагатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаԥхьа априоритетс иҳаргылароуп, абри арлахҿыхратә, адырратә дырраҭарақәа иаҳа ахшыҩзышьҭра рыҭара азыҳәан. Ҳаамҭазы адунеи аҿы аӡәгьы изы имаӡаӡам еиҳабыжәра змоу аинтернет шакәу. Ари аганахьала Аԥсуа радио алшарақәагьы ирыцлеит. Уи иабзоураны Аԥсуа телехәаԥшреи арадиои афейсбук адаҟьақәа рҟны ишиашоу ицо аефир азыӡырҩра рылшоит зегьы. Аԥшьгамҭа ҿыц иабзоураны аҳәаанырцә иҟоу ҳџьынџьуаа Аԥсуа милаҭтә радио иазыӡырҩуеит, аха иҵегьы амҽхак арҭбааразы аус зыдулатәу ыҟоуп. Иҿыцу мҩаны иуԥхьаӡар ауеит арадио асаит аԥҵара. Уи аҟны, нас, арадио, ателерадио еилахәыра анапхгара абри ихәҭаны иԥхьаӡаны, ихәҭоуп ҳәа иԥхьаӡаны, асаит аԥырҵеит, ахәа ахыршәааит. Анаҩс ҳдаҟьақәа рҿы ҳцәырҵит, еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәа рҿы, еиҳараӡак афейсбук аҿы Аԥсуа радио адаҟьа аҿы, Аԥсуа радио аефирқәа зегьы убраҟа ицоит, нас уаҟа иазыӡырҩуа ыҟоуп. Аԥсны еиҳа иазыӡырҩуеит, Аԥсны Қырҭтәыла сҳәашьак ала шәыҟазаргьы, нас уа амониторинг аҟаҵара улшоит. Қырҭтәыла ҵакыс иамоу сыздыруам, аха лассы-лассы Аԥсни ҳареи ааиҟараны уҳәома, абас азыӡырҩра мҩаԥыргоит уагьы. Убри аҩыза ҳнарбоит адаҟьа. Убасгьы Ҭырқәтәыла, имаҷуп Ҭырқәтәыла, амала убри ҳаԥхьаҟа ишьҭоу акы акәны уахәаԥшыр ауеит. Ҭырқәтәыла ҳадиаспора иҟоу Аԥсуа радио адԥхьалара. Излаҟаҳҵари уи ҳәа азҵаара ықәгылозар, уажәы Ибрагим Аҩӡба напхгара азиуеит, Аԥсны уа хаҭарнакс дыҟоуп, сыҽимаздыр сҭахуп. Абри Аԥсуа радио QR код амоуп, нас QR кодқәа иахьабалак адернеққәа рҿы икыдҵаны, рҽаҵырҩырц ҳдаҟьа, нас иаҳа-иаҳа иазҳауеит рхыԥхьаӡара. Арадио ахаангьы актуалра цәыӡӡом ҳәа исыԥхьаӡоит сара, избанзар зегь реиҳа иамоуп иара бџьар бзиак, егьырҭ ирымам. Арадио аус узаҿугьы аинформациа уаҳауеит. Ателехәаԥшра уаднаԥхьалак уаҳагьы узыҟаҵаӡом, уахәаԥшыроуп. Араҟа уара уҩуазаргьы, уаԥхьозаргьы, мамзаргьы егьыс даҽа уск ҟауҵозаргьы, унаплакы акы ҭужьуазаргьы, арадио уҳәалозар, ҩ-уск илоугӡеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҟынтәи иаҳа-иаҳа актуалра иазымҳауазар иагхаӡом. Амч амоуп, оперативра ацуп, аинформациа ауаҩы изнагара аганахьала, иара убас аӡыргара аганахьала амч амоуп. Ӡыргарак ҿуҵар уҭахызар, ажәлар ирылаҳәар уҭахызар, арадио ухы иаурхәар ҟалоит. Еиҳа аларҵәара иоурц азыҳәан ҳәар аҭахума, аинтернет, ицәырҵыз аинтернет аҟны иалуршаша зегьы алуршаратәы иҟоуп, иалуршақәо иаҳа иуԥхьаӡар ауа. Ҳзыӡырҩцәеи ҳареи ҳаимадоуп. Иҟоуп азыӡырҩцәагьы еиԥшӡам. Иаҳзааигәаны иҟазар зҭаху ыҟоуп, иҟоуп иара ус, баша азыӡырҩцәа, арадио ада ԥсҭазаара змам, нас, еилышәкаауеит, Аԥсны ԥсышәала ицәажәо ҩ-радиок ыҟоуп, нас ҳанҭыҵуа аамҭақәа иахьеиқәшәо ыҟоуп, иахьеиқәымшәо ыҟоуп, ирцәеиламгакәа, абригь абри ауп, абригь абри ауп ҳәа арадио аҭыжьымҭақәа ртәы бзианы ирдыруеит, ашьыжьтәи аефир анцо, лассы-лассы ҳастудиа шаҟа иасуеит, амширақәа рзыҳәан адныҳәаларақәа ҟарҵоит, иара Аԥсуа радио амшқәа аныҟоу, иара акрызҵазкуа амш хадақәа аныҟоу Аԥсны, Аԥсны аҭоурых аҟны убраҟагьы рыбжьы ақәдыргоит. Иара убас еиҳараӡак ргәы рзырхьуа ҳәа сара избо, Аԥсуа радио азыӡырҩ иҟынӡа хаҭабзиарала ианымнеиуа ыҟоуп, амшқәа аныцәгьоу ыҟоуп, инеиԥҟьо ыҟоуп, иара убас иахамкәа рацәоуп иахаку аасҭа, сара сгәаанагарала, избанзар, иара ус ҳдаҟьа ашҟа изыҩуа ыҟоуп, иҳаҳаӡом, Шәыбжьы ҳҟынӡа иааиӡом, нас, интернетла иҟоуп, аха уи зегьы азыӡырҩӡом интернетла, нас, аиҳабыратә биԥара интернет знапахьы иаазгахьоу ыҟоуп, аха излымшо дыҟоуп аҟынтәи арадиоприомникқәа, арадиодкылагақәа рыла иазыӡырҩуа ыҟоуп, аха уажә Блабырхәа, Бармышь, Хыԥсҭа, егьи Очамчыра араион абри, Кындыӷ, абарҭ абри ацәқәырԥақәа еснагь иуԥсахлароуп. Уи нас сара азҵаара бзианы издыруеит, избанзар, еснагь ҳагәы иҵхо зҵаароуп, иахьа проблема хаданы Аԥсуа радио аҿаԥхьа иқәгылоу убри ауп. Нас ара ҩ-усбарҭак аус еицыруроуп ҳара иҟаҳҵо, ауаа рҟынӡа иназго, абри Абхазсвязь ҳәа иҟоу, Аԥсны амассатә коммуникациақәа рхархәаразы аилак. Убри ауп, нас, абжьы ауаа рҟынӡа иназго, уи ҳара телехәаԥшрала ицогьы дара рнапы иануп, авышка ҳазшьҭоу, нас иара араионқәа рҿы иқәгылоу, абри ацәқәырԥа зыԥсаҟьоу аҭагылазаашьақәа, абарҭ апередатчикқәа ҳаизшьҭоу 20-ит, рзапчастьқәа ҳаизшьҭоу, абри изларԥсахқәоугьы Урыстәыла ицаны абас џьара ак ԥшааны егьины иааргоит, урҭгьы аџьабаа рбоит, уа лассы-лассы ҳаимадоуп, ҳаицәажәоит, инармоу абас мчыбжьыла араион аҿы аефир аҿы аныҟам ауп. Уажә ааигәа Очамчыра хымчыбжьа ракәу аефир ыҟаӡамызт. Акы агхан, изԥсоу ҳагьыҟаӡам, 5-6 нызқь мааҭ роуп, ахаҭа ирауӡом, ахаҭа иажәны иҟоуп, Урыстәыла урҭ карыжьхьеит, иаҟәыҵхьеит, ацифрахь ииасхьеит. Аха сара иахьынӡаздыруа абри Урыстәыла ацхыраара иҟанаҵо акомплекс план аҳәаақәа ирҭагӡаны 25-тәи ашықәсанӡа абри арадиотелехәаԥшреи ацифрахь риагара абри азҵаара, абри Аԥсуа радиогьы алоуп ҳәа ауп агәра ганы сшыҟоу, ишыздыруа, изласарҳәаз ала, убысҟан аҭагылазаашьа аԥсахыр ауеит. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь азы имҩаԥысуа ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.